boi hita marlas ni roha. Marhitehite i ma na mamungka sada rumah tangga na imbaru, i ma di pahompunami, manjalo pasupasu sian bagas joro ni Tuhan i marhite naposona. Sian hami tulang Simangunsong, andorang so dihatahon hami hatanami. Adong do hamu dison nuaeng angka berenami, manang na holan suhut on do, na adong berenami dison. Pinompar ni namborunami. Adong do, Tulang. O, adong do ate. Jadi mauliate ma. Suang songon i ma nang di ho boru, senyum ma jo ho. I do, bagak jo baen senyum ma, nga ro angka amongmu. I do, hami ma amongmu marga Simangunsong. Dijalo sitingting marangkup. Nunga sisada boru do hami dohot si Silitonga pada saat i. Mauliate ma di Tuhan, sahat do angka tangiang nang pangidoannami, di na uju i naung pinasahatnami tu Tuhanta. Boi do singkop saluhutna i angka ianakhonmu. On nama tahe na parpudi, siampudan nama, panutup nama on. Na marhasohotan. I nama, i nama, Tulang. I do, Tulang. I ka Silitonga, di tingki mamungka rumah tangga na imbaru hamu na uju i. Singkop do saluhutna dipasupasu Tuhan. Pinomparmu, gabe ho maranak marboru sahat tu na marpahompu. Anggiat ma tutu di panutup manang siampudanmon, hatopon di lili andorna, asa tung martambatamba silas ni roha. Molo tung pe di bagasan partingkian on na hurang sehat ho di pamatangmu, alai basa do Tuhan i, boi do diadopi ho sude singkop pinomparmu marhasohotan. On do tanggung jawab di hita sada natuatua. Mauliate ma di Tuhan, hami sian angka amongmu tongtong do martangiang tu Amanta Martua Debata. Lam tu sehatna ma di pamatangmu, asa boi parmudumuduonmu muse pinomparmu, tarlumobi ma pinomparmu pahompum sian na baru mamungka rumah tangga na imbaru di bagasan sadari on. Tangiangnami tu Tuhan songon hata ni natuatua. Asa eme sitambatua ma antong parlinggoman ni dengke na mokmok. Debata ma silehon tua, saluhutna ma hamuna dohot angka pinomparmu antong diparorot. Ganjang ma umurmu. Songon hata ni natuatua, asa andor hatiti ma antong togutogu ni lombu, andor halumpang togutogu ni horbo. Penggeng saur matua ma ho boru, sahat tu na marnini, sahat tu na marnono, dihaliangi saluhutna pinomparmu. I ma tangiangnami tu ho na ibotongku, boru hasian. Tu hamu saluhutna marga Simanjuntak berenami. Gabe, Tulang. Dipasupasu Tuhan ma hamuna, las rohanami dibereng hami sada rohamuna angka berenami, pinompar ni namborunami. Dohononnami ma antong balintang pagabe tumundalhon sitadoan. Arimu ma antong saluhutna gabe pinompar ni angka namborunami, ala tung tangkas do hamu marsipadodoan. Di dia pe hamu mangalangka, dapot songon didok ni natuatua, lomak silinjuang, lomak sioni maboan. Di dia pe hamu mangalangka, di dia hamu mangulahon, lujuluju ma antong di hamuna angka pansamotan. Emma tutu. Di pahompunami na dua, sian hami ompungmu marga Simangunsong, dohononnami parjolo, selamat menempuh hidup baru. Selamat mamungka rumah tangga na baru ma di hamu pahompunami. Mansai las rohanami di bagasan sadari on, boi hita sude di bagasan las ni roha. Molo tung pe cuaca ndang mendukung, molo hami pinompar ni Sonak Malela ingkon ro do udan, i do tandana na gabe, i do tanda-tanda molo pinompar ni Sonak Malela marulaon, minimal gerimis ingkon ro do, bahwa itu diberkati Tuhan lah rumah tangganya dohot angka ulaonna. Sahat angka dongan nangkiningan angka na marholong ni roha. Tarlumobi ma na sian bagas joro ni Tuhanta i marhitehite naposona. Camkanlah itu, itulah pedoman untuk pondasi rumah tangga kalian. Tangiangnami saluhutna na marholong ni roha, secara khusus tulang Simangunsong. Hatop ma hamu na dua dililiti andormuna, pintor maranak marboru ma antong hamuna. Marboru hamu, maranak hamu 13, maranak hamu 12, marboru hamu antong 13, asa anggiat marlas ni roha, martambatamba angka pansamotan pasahaton ni Amanta Martua Debata tu hamu. Arirang ma antong peak di tonga ni onan. Badanmuna ma antong na so jadi sirang, tondimuna ma antong tongtong masigomgoman. Asa tubuan laklak ma antong tubuan singkoru di dolok di Purbatua. Tubuan anak ma antong hamu tubuan boru, donganmuna ma antong sahat tu na saur matua. Di holongnami, dibuat hami do ulos singkat ni naung pinasahatnami nangkiningan marhite dengke dohot angka sipir ni tondi. Pasahatonnami ma antong ulos na ganjang, ulos torus rambu, ulos na hapal. Ganjang ma umurmuna, torop pinomparmuna, hapal ma antong nang pansamotan pasahaton ni Amanta Martua Debata tu hamuna. Asa sahat solu, sahat ma tu bontean ni Tigaras, topet ni rondang ni bulan. Pasahatonnami ma antong ulos, dalannami, pintapintanami mangido tu Amanta Martua Debata. Sahat ma hamu tu panggabean, sahat tu parhorasan, tongtong ma diramoti Tuhan. Boti ma hata sian hami tulangmu. Mauliate.